Tuna Zomi kipawlna center i nasep nadinga mun teelna maw, tua panmun len teng i a min hong gen suk ning. A khatna makaipi Paul Cin Lam Pau, a nihna lai-at Pa Dak Khan Suan, lai-at nihna Tang Thang Bawi Lian, sumkem Lia Cing Pum, Sayen Sit Lia Mang Khek, zum nasem, zum sawl tangzang Nu Kang Cing, a khatna Nu Kang Cing, a nihna Thang Tang Mawng Pian, a thumna Tang Kap Pu, a lina Tang Kap Kam, a tunga teng kikupna a lina kikipsak hi. A ngana zum nasepna, tupna ngimna zuih ding thukhunte kikupna kinei hi. A nuai-a bangin ki-at hi. A masa penin ah tupna Zomi nam thu, a masa penin Zomi nam thupi sak ding, a nihna ah Zomi nam lai le pupa ngeina kem cing ding. A nihna ngimna ah, ngimna a nuai-ah, a khatna ah Zomi nam biakna le dahna nopna vai-ah kipanpih ding. A neu a nihna ah minam dang u le naute tawh biakna le dahna nopna ah kipawlkhawm a sepkhop ding. A thumna ah omna khua le tui siangtho khanto nading semkhawm ding hi hang. A tunga thu tawh kisai teng khempeuh ZAT Thailand panin ah a kipawl ZAT thu kikupna sungah ciaptehna laibu sungah a kikipsak pah hi. ZAT thukhun mailam nasep nading thukhun vai pen 2022, kha 10 kha, kha 10 le kha 1 kha ni 20 ciangin ah thukhun thuvai, thukhun thuvaite kikup kik dingin ah kikhensat hi. Siam mawk ve. In a ngana tun Zomi ZAT makaipipa in ah ZAT kipawlna hi minam vai tawh kisai gualzawhnate kinei ahih manin tua gualzawhna lungdam kohna thu tawm khat hong gen lai ding hi. Hong gen dingin ah Zomi makaipa Paul Cin Lam Pau sam ni.